clima, sí, güey. Puto bosque se ve precioso así con neblina. Adelante hay una bajada medio empinada de piedra. Según yo la vez pasada sí te la echaste nada más. Está húmedo, ten cuidado. A la verga y lodo. Está chispeando. Adelante es la de la piedra, ten mucho cuidado. Sí, mira. Aquí por donde me la voy a bajar, te digo, está buena, pero hay mucho terreno suelto. Oh, ya. Güey, ahorita yo casi también la tuve. Me metí un putazo en una piedra. Aguas, ahí que está bien empinado. Güey, la lluvia hace que esto esté más difícil, ¿eh? ¿Mande? Sí, no, ahorita está
pedrada que se echó. Se bajó esa pedrada así. Creo que quedó en video.